Se gur maithagah a leidna tas ná bhí mar sin le Corcaí mún mar a hasanse, Baile Mhic Gonair an nuirn chéanna is as na gunne luch mar Cúisleán Láirnig a tasnú uniuh. Nis gandát annachid caintear le héadí Stephen O'Keefe, Barry Coughlin, Philip Mahoney, Ian Kenny tá sé tútar fadalórag a gúgiú Craobh mún an tultra an hóna an tahrú mar as gnách Harry Ruddle is diganáid Shane O'Sullivan, Salina le chúil an bheirt chéanna, bheirt híntir Phort Láirge a Lárna Parke, Conor Sheehan agus Paddy Levy, Sheehan agus Pádraig Mahoney bert co-captain na fórne, captain nua Phort Láirge son, Desi Hutchinson, a bheith go feimú Salina lán tosagus tócha, Mahoney le héana seascách cadem plan a bheith na Sarsfields do súd agus leistig mar as gnách a ríist bheith for a díú go háirithe Patrick Fitzgerald. Se mar a bheith gas na Sáirséalaigh Corcan Park ina géad chluiche ceannais mún riamh, an nuirn chéanna is a bhóigur íochail an lá dearnach. Fágan son ghfuil Cillian Rochester an áit Craig Leahy agus bheith Conor O'Sullivan captain na fórne table siúd Salina lán chúil an son. An lína le chúil bhí Jamie Caint ar a hácht is a bheith imirt Brian Murphy agus Luke Elliott, an é ón Murphy nó Cillian Rochester bheith ar Pádraig Mahoney News an aimsir. Tá Phort Láirge Parky go má, tá sé dar aus go dain hain agus go de chroigh Lewis Cian Darcy, dála Lewis Daniel Hogan agus Aaron Myers go leor decrachtaí an lá dearnach. A caintear scórna Hogan, Myers agus Jack O'Connor fuirtar san héana sédíag atara i gcuine fíochail an son agus tá Cathal McCarthy anim his ilíon lán tosaigh bud beis é mó sa trí an láir. Na gansathe gáil na fearlimní a bheith gael gimeadú na chéile Johnny Murphy. Bhí Jamie Caintear Diarmuid O'Sullivan Caintear gur Corcaí giadhfuil sna chluiche ceannais mún idir chluab na Chorcaí agus Phort Láirge shaking búirteige Corcaí an taon bhuaáinige na déisig Baile Mhic Gonair gáibhíl sa héin an chiaadíochtar scóraige Luke Elliott san hóna agus tá sé sin tamáinte crídíochaige. Na Sáirséalaigh teis cúpla aistriú seilibh a bhuachtaint luas a chluiche. Trast go dtí cairnínis an Shannon Dúir tá sé scaoile fé bhfuil sun crín manam ach go bhfuil. Gan tásk nátuairis, gan rion de chosantóir le cois, tá Elliott tosnathe go má, Kearney ar a goma chéanna, isteach an sadí Cathal McCarthy, an bá búilte, an sonnaige ar Conor Sheehan, tá deis an saige bhfuil sé búilte leistig den gúile, tá trící na Buaicphointí ag cas Chorcaí. Sin áard scóran sin. An bocamach, caite siarn sa Harry Ruddle, blocáil éis sin tríú chiricín í halbhathe sa trí an láir agus seachún Darcy an luas a geisiúd isteach ní lecht na himar an lá dearnach Daniel Hogan tá chiriíocht a scóir agus na Sáirséalaigh tá chirir féinte fachtacha. Se hen seachtú chluiche ceannais club as a chéile agus na i gé buachlaí Baile Mhic Gonair Pádraig Mahoney gáile peinte chuníad a chuir ar a sacrach nuair i bhfuil sanna testáil níl fearras fearna é. Namely an hain fear fúir cháchúil de bhíúir Phort Láirge a chluiche ceannais de héir na náideag nó chodó an gearí a dolisteach tá na cosaige Jack O'Connor ar Barry Coughlin tá búirte Stephen O'Keefe tá racha dhéanamh agus na Stars. Well, bhí mé ránach ro siad ar thóir na cúlach nuair a tháinig an seans go Jack O'Connor hiic sé go má gur a Barry Coughlin imethe tíomh go. Ní ra aon den na stíl ní ra Philip Mahoney a cúlum siar tám sin cadimar bríoch. Well, is Jackar buachtan de Stephen O'Keefe. Dara le ach ní siad ggéire tá siad gimar le cór na gcuithe na Sáirséalaigh. A cideach go me chéanna cethir chláirithe có sa chiad sé neomad gan aon cheann cuire a mú go fóil. A ríist an ceann san búirteige Kearney agus é an líisteach fé ascail i chéile Cork an son i ceartú a gaimsiú chomá chéanna héanna cúigenis agus na Sáirséalaigh. Isteach go dtí na Phortaí Conor Sheehan. Líróidíon an nuirid san díomháil an nuidig nuair a bhúda le 7 pointe díag an ceann san trasfárce. Desi Hutchinson ciúin go dtí se má tá a rion fachan isige ar chlár a scóil. Idí leis Sheehan a bhainteach tar réir i chéile tá siad a géimsiú i chéile chuma. Isteach go dtí Fitzgerald an bheirt maiscire agus inis tá an bheirtecha ar chlár a scóil. Chomh lindas fethe tá Daniel Hogan agus tá glúin óg imireoirí an a bhar fad. An sanna cochtá sé búirteiste go captain nua Phort Láirge i gcuiche na súl buile cruig ar na Sáirséalaigh ige Desi. Agus sin rud beidir nach roisigh na Sáirséalaigh ce choláidir sa tá Desi Hutchinson san éir. Ba sé ábhtaáil sús tháinig sé amach an tosaigh sin botúil meag an gosantóirin sin O'Sullivan ach annach chríoch ar fad agus inis tá chluiche agan. Well, sin éon chance a Hogan tú nuair a hen tú fearr ar Mikey Mahoney, Peter
Peter Hogan a Lorgan Clitter. Tá sé ruúis agus is féile Patrick Fitzgerald úsáid má sá an gá ní gá ná é. Chuigeú mar sin a réist Oberden scohan sanistí I gceist na Sáirséalaigh Cian Darcy Hogan buinteach aige. Táchtach an iscivéach Elliot Painter áit an geansa tá sí builte agus crumma anmha ar a geansa an tarna scóla a Luke Elliott. De gin ná tag an cúlón na rudí sin. Táchtach dóibh David Rhys Myers a thuirteach sa chluthe. Tá sé treis Hogan a chuir Sullivan Clitter. Tá an Painter aige Daniel Hogan agus sin an agra ar a gún caiimrá. Dechal Orsley. Tá Tamilín in isio scóráil 8 nach mór Baile Mhic Gonair a réist an Osenson. Agus tá Sweeney a Craobh Dacrachtaí an brise fachtaige Jack O'Connor déana go Paint an bhart bhí lehans ar chólan. Bhí lehans ar chólach rinne sé rud ceart. Rís de Cork go díalann sanach sé Colin McCarthy a gádaíine. Tá sé túirt fest scór Colin McCarthy ádathe go háling ar bheagán aige an spicaimse. Tá snéidir ar chuma trénach agus tá na Sáirséalaigh chun tosach héna héine go súd héna hocht ge Baile Mhic Gonair. Idir milóir Chorcaí Conor O'Sullivan. Ní teisiúrálta cad a dhéana seach tá Daniel Kearney buinteach le pasálaigh tócha go hálaigh de Kearney bhfuil an ceathrú pointe teach ón na chortha le hen scóraineh. Gidí Stephen O'Keefe, Sheehan, ómaige cuasaí a bheas chun tosaigh, Patrick Fitzgerald a díanamh Praban Clitter a hós. A réis brahanse an áil an chosantóir Leopold an trosan tá sin ar mós cumilm ag Patrick Fitzgerald. An Edison scóir na going tróna ach tá Cork going. Brise fachtan sa get Darcy níos ní léing a leistigta caiise túirt hénig an méid sin diantaige an tarna scóir a cosa tarna le. Aaron Myers, Harry Ruddle a fuair an puck amach. Scópach an siúlaige Philip Mahoney anna cheann agus tá Fitzgerald inis a dul ó Chlíán go Chlíán buailte osiciún siar aige Patrick Fitzgerald sin pointe dóir chaidán. Siúgaí Stephen O'Keefe. Dra cheann ní minic a deirtu é sin. Fachtan sa aige Brian Murphy. Tá bound chuir aige Murphy fehénig. Tá máirteisteach agus a bhfuil pointe fachtan son sin ceann a ghardóigh menaman na fórne. An fin dí bháil béidir. Tá scóir sa bhreis fachtagus na Sáirséalaigh. Tá sé sin choirme má tá láideach aige Kevin Mahoney. An dolisteach sa bharne. Paddy Levy a trasnú. Agus Bertenson Baile Mhic Gonair teachslachar chéile sin a ríganach na cána billirí ó óchas Painte fíorthach tá Johnny Crowley mihebán ar a dhéimlíne. Luke Elliott isteachchan sa rís le Pádraig Mahoney náfuil luite pringan échas a tarna lehagan chun tíganí Cormac Power. Tá sé bhagán an sprich tá slitar áir san éir tá brata áirdach an áirde eile héad a scóil. Ach dág sin slitar ar a dalam. Áda leisinsa agus seachún Shane O'Regan tá tamma pointe fachtaige Shane O'Regan. Isteachansa a réist agus é caite siarn sagadi Brian Murphy. Overbhahan trassan aige Cillian Murphy. Isteachan nuas Sir Sweeney agus a réist tá Cochtan Bucht tráte ag an bhach siúgaí Shane O'Regan. Tá sé seo ina íscíal ceart ag Shane O'Regan trící na sa chéile. Befá Cork ceist céimformar hosta sé leis an tispántas atá a hort nóair a tháinig sé isteach. Tá sé tuairt freigra gan na rán óirí. Cheann Drama, Nobby Kaiter, Philip Mahoney, Buaicphointí, Fitzgerald a réist chun cín an son ar Leopold Stoilem agus clasaíoch Patrick Fitzgerald tá sár haspántas tucha aige Stackley Kearney inis. Tá máinte aige siúd gan well ní seans aige Philip Mahoney ach tá ina fúca leistigh de Shane O'Regan. Tá sé seo lánda haspach tá shots ar chól agus tá puck séir a bhfuil níon seasaigh an cól héad a trí ag Shane O'Regan. Dó creits ar fad an méid a bhí le déna ag an Páirse O'Regan ar fuair sé an slitar. Beidir raibh ceistar na coscéim a thóg sé an seo. Niomarcha tócaí aige agus dócha go raibh rial an bhaintáis. Tá sé fachtaige Luke Elliott a réist tá sé plésca trí agus tá sé fachtan sa inis agus teisiige Colin McCarthy trascaí O'Regan ar a fágan áit. Shane O'Regan cé chetecha sin dó trí as a chéile.
Well, Craobh mar cool and shin. Craobh an fer a rish tíreach isteach sa lór an shin. Elliot dús. Agus an niver a fehe dó me cartig brishe trí. Drinne sé an rud cart. Agus O'Keefe búlte rish. Gá cúlik isteach. Craobh mar crich. Ach an obra rinne sé. Beidir an rud is look for a. Paddy Levy. Paddy Levy. A bhfuil peint a bhacht Paddy tá. Well, get. Úntach mór is sé seo. Máni agus tá cool facht le páric Máni. A bhír iad na himara. Cún gyn sé ddarn agus Chorcaí ach ní dólam gur leora. Taision hen dent go Paddy son na cúiste tá hóna. An order le Tobin. Bristan husa ge Owen Murphy. A macha dro Craig Leahinsa ach tá Baile Mhic Gonair tacht. Desi Hutchinson ní hen chawr na pointí tá pointe facht ge cacail or beidir cawre seeking an isham. Tí nach. An right toward Fossa ligand leha. Jack O'Connor a gemacht leis. Fitzgerald agus Levy. Ní féad leha. Tacht Jack. B'né peint an áireachis. Again Jack O'Connor. Cancel to Spórt the cheese far Phort Láirge again Jack O'Connor. Ní léon áras héna dó agus tá sé hart in ish agus é tilteag na Sáirséalaigh. Is iad na Sáirséalaigh ó Chorcaí. Curry na Mumhan is sé a Regan lecht na himara tá na hógánig díre siúd fear a tháinig och na cá na Billa Ray ach nach trahúil Curn Billy O'Neill Duine dus na Sáirséalaigh a bhunig an cuman a 9 in 8 sé tá sé de féimiú ó hin agus nar bhódar letas báta sé 3 fithe a cosúd 2 diag ige Baile Mhic Gonair Cathal mór the Vassar sin.